ሰላም ተኸታተልቲ ናይዚ ቻነል ከመይ ትኾኑ ፅቡቅ ክትኮኑ ናይ ወትሩ ትምኒትና እዩ ሎሚ እውን ከም ወትሩ ኣገዳስነት ዘለዎ ትሕዝቶ ዝበልናዮ ናባኸም ሒዝና ቀሪብና ኣለና መቸም ብዙሕ ሕቶታት ዝለዓል ዘሎ እዚ ሚድያ ንሓበሬታ ከመይ ገይሩ ይዓብጥ ሓቂ ከውፅእ ከሎ ከመይ ገይሩ እናሓፈረ የውፅኦ ክንርኢ ኢና ሎሚ ብምቕፃል ድማ ፖለቲከኛታት ናይ ኤውሮጳ ብፍላይ ድማ ነዚ ውግእ ኣብ ዩክሬን ዝድግፉ ዘለዉ ካብ መዓልቲ ናብ መዓልቲ ከመይ ዝበለ ብድሆ የጋጥሞም ከም ዘሎ ክንርኢ ኢና ሓደ ኣብነት ናይዚ ኣብ ጀርመን ዘጋጥም ዘሎ ክንርኢ ኢና ቀፂልና ናይ ዩክሬን ፕሬዚደንት ቶፕ ኮማንደር ናቱ ናይ ሓይሊ ኣየር ሓላፊ ናቱ ሰግዩ ግሎ ምዝያዝ ወረቐት ኤፍ16 እንታይ ዘተሓሓዝ ኣሎ ክንርኢ ክንፍትን ኢና ብዙሕ ሕቶታት እዩ ዘሎ እንታይ ክሽፍን ስለ ዝፍትን ዘሎ እዩ ዝብል ሕቶታት ይመፅእ ኣሎ ብዓብዩ እቲ ኩናት ከናበይ ገፁ ይኸይድ ኣሎ ዝብል ድማ ካብ ኢንዲፐንደንት ጆርናሊስት ዝመፅእ ሓበሬታ ክንርኢ ክንፍትን ኢና ሚኒስትር ምክልኻል ናይ ኣሜሪካ እውን ብዛዕባ እታ ዝወደቐት ነፋሪት ድምፂ ሂብሎ እቲ ዝበሎ ሓበሬታ ግን ካብ መልሲ ክብ መሪሲ ኮንፊዥን ከም ዝፈጥር ገይርዎ ዘሎ ገለ ነገር ይሕባእ ከም ዘሎ ድማ ኩላቶም እናተመላለሱ ክሓቱ ጀሚሮም ኣለው ላይክ ምግባርን ስፖርት ምግባርን ኮሜንት ምግዳፍን ምሳይ ምቕፃልን ድማ ብትሕትና ይሓትት ናበልኩ መጀመርያ ኣብዚያ ሓንቲ ሪፖርት ኣላ በዚያ ክንጅምር ከመይ ገይሮም ሪፖርት ይገብርዎ ናይ ዩክሬን ድማ ክንመሃር ኢና ኣብዚ The war in Ukraine now, you can see you've got Professor Michael Clark here. The President, Volodymyr Zelensky, has sacked the head of the Air Force after an F-16 came down a couple of days ago. So Professor Clark, what do we know about that situation and why Volodymyr Zelensky decided to sack the head of the Air Wing? Yeah, Kamali, we don't know why the F-16 came down. The first explanation was that it might have been pilot error. The second explanation is that it might have been friendly fire. Both of them are pretty controversial and we don't know. جيت ميديا قص ነቲ ዘረባ መጀመርያ ጠቕላላ ምስ ወደቐታ ነፋሪት ኮምፕሊትሊ ብላክ ኣውት ኮይኑ ሓበሬታ ይተዋሃበን ትም ተባሂሉ ነይሩ ድሒሩ ድማ ነፋሪት ወዲቓ ተባሂሉ ምክንያት ናቱ ይተገልፀን ቀስ በቀስ ድማ ገሊኦም ናቶም ሃሪሞማ ገሊኦም ከም ዝኾይኑ ገሊኦም ኣብ ላዕሊ ከላ ተፈንጂራ ተተኩሳ ብዙሕ ዓይነት ቴዎሪታት ክወፅእ ጀሚሩ ሕጂ እቲ ሜይንስትሪም ሚድያ ድማ ሕጂ ተዛረቡ ከም ዝተባህሉ ልክዕ ነዚ ሜይንስትሪም ሚድያ ብድሕሪ መጋረጃ ዝቋፀሮ ጥራይ ዘይኮነስ ገለ ሶፍትዌር ኣሎ እዮም ዝብሉ ንሱ ሕጂ ነዚ ተዛረቡ ሕጂ ከምዚ ኣበሉ ዝብሎም ሓይልስ ክህሉ ክኽእል ኣሎ ምክንያቱ ኩላቶም ሓደ ዓይነት ዘረባ ክዛረቡ ኣይክእሉን እዮም ኣብ ሓደ ግዜ እዮም ዝጅምሩ ሓደ ዓይነት ዘረባ ድማ ዝተፈላለየ መልክዕ ክዛረቡ ኢኻ ትርኢ ስለዚ እዚ ነገር እዚ ሕጂ እንታይ እዮም ክብሉ ጀሚሮም ዘሎ እንታይ ምዃኑ ኣይተፈልጠን ኣሎ ክኸውን ዝኽእል ግን ነቲ ሞራል ናይ ዩክሬን ከይተንከፍካ ስምዒቶም ከይትትንክፍ እናተጠንቀቕካ ዝረብ እንድዩ ምናልባት ጌጋ ናይ ፓይሎት ክኸውን ይኽእል ምናልባት ጌጋ ናይ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ክኸውን ይኽእል ክሳብ ሕጂ ግን ዝተረጋገፀ ነገር የለን ደሰይም መልሓስ ናይዚ ሕጂ ኣናሊሲስ ዝብል ዘሎ ናብ ራሻ ክትቅየር ከላ እንታይ ዋና ትቕየር እዚ ናይ ዓዲ እንግሊዝ ጋዜጣ እዩ ወይ ሚድያ እዩ ግን ልክዕ እዩ ዓዲ እንግሊዝ ክትዋጋእ ከም ዘላ ገይሮም እዮም ዝዛረቡ ክሳዕ ክንደይ እቲ ናይ ውግእ ኢንዱስትሪ ነዚ ሚድያ ተቆፃፂርዎ ከም ዘሎ ስለዚ ክሳዕ ክንደይ ፖለቲካዊ መርሕነት ናይ ኤውሮጳ ናብቲ ውግእ ኣትዩ ከም ዘሎ ብሓንጎል ኣካል እውን ኣትዩ እንዲ ዘሎ ገና ብንፁር ሰራዊት ናቶም ብዙሓት ሓበሬታታት ዝህቡ እንታይ እዮም ዝብሉ ናይ ዩክሬን ወታደራዊ ክዳን ተኸዲኖም ዝዋግኡ ሰራዊት ናይ ሙሉእ ኤውሮጳ ከም ዘለዉ እዮም ዝነግሩ ንኣብነት ኣብዚ ኩርስክ ሪጅን ኣትዩ ዘሎ ሰራዊት ናይ ኔቶ ሓይሊ ከም ዘለዎ ኣፅዋራት ኤቭሪቲንግ ብናይ ኔቶ ስትራቴጂ ዝእዘዝ ምዃኑ ዝገልፅ ሓበሬታ እውን ይወፅእ ኣሎ ክሳብ 100 ቬሪፋይድ ዝኸውን ግን እዚ ክትብል ኣይትኽእልን ኢኻ نقاطع الحج انتهي تسقم كوين زلو زبل but it definitely came down and it is certain that the head of the Air Force Oleszczuk Mykola Oleszczuk that's in there he has been sacked I mean it's the president's prerogative so the three was اللهم تي نايت حيل أير حلاف زنبريو زلنسكي سجوا يقولوا زلنسكي بزحات عبيت حلفتي كم سجوا جاي زنجر قدام يكسجوا زجبوج نسيهم زبل بزحات نابنت قدمي عمت نذكر ندحر خوينا بت كاونتر اوفنسيف كبر كله اتزعبي جنرال اتزبلت زفتو بحزب يوكرين مراحينا يتهاجر قاون وزدلي وزنبرو نزل نسك زخد زل منقد جيجا يلو انت ارتطو سلزبله نعوس بيقومو انتي كم زغبرو حجر غصنيا يكون كنا بكم زلو نعوس بيقوم نزي جنرال زرسكي زبال راشاو مبقول زلو حجي اغلال حلافنا سراويت ناي يوكرين زلو نت سراويت مرحو زلو زوجز مرحو زلو سرسكي زبال እሱ ድማ ኣብ ሩስያ ተማሂሩ ኣብ ሩስያ ኩሉ ወታደራዊ ስልጠናናቱ ኣብ ሩስያ ኣካዳሚ ናይ ሩስያ ዝወደ እዩ ቋንቋ ራሻ ዝዛረብ መበቆላዊ ቋንቋ ራሻ ዝዛረብ እዩ ኣብዚ እዋን እንታይ ክበሃል ይስማዕ ኣሎ እቲ ሰራዊት ናይ ዩክሬን ኣብ ውሽጢ ራሻ ኣትዩ ዘሎ ቀዳማይ
መቀላጠፊ ናይ ስዕረት ዩክሬን ኮይኑ ኣሎ ጽኒሕልና ክንሰምዖ ኢና እሱ ስለዚ ገሊኦም እንታይ ክብሉ ዘልዮም እዚ ውራይሉ ምስ ራሽያ ስለ ዝሰርሕ ዘሎ እዩ ከምኡ ዝገብር ዘሎ ዝብል ሓሳባት ክምንጩ ጀሚሩ ኣሎ በንጻሩ እታ ሓሳብ ናብ ዩክሬን ንኽኣት ናብ ራሽያ ኣትዮም ከጥቅዑ ናይ ዘለንስኪ ሓሳብ ስለ ዝኾነት ካሳ ንሱ እውን ዝያዳ ደፍኣላ ስለ ዝነበረ ይብሉ ኣብ መንጎኦም ድማ ዘይምርድዳእ ተፈጢሩ ከም ዘሎ ስለዚ ብኩሉ መዓዝን እዩ ዘሎ እቲ ዘይምርድዳእ ኣብቲ ሰራዊት ናይ ዩክሬን ዘለንስኪ ግን ኣሜሪካ ዓብዪ ምሕፅንታ ወይ ከዓ ዓብዪ طلب أغريب لنا أمريكا إحنا رأينا انتهي زلزلة to sack generals, Lieutenant General, head of the Air Force, and he's now had to step down. And the F-16 issue, I mean, is always controversial in Ukraine. I mean, it's a very good air superiority fighter, but there's about 2,000 of them flying around in the world with 26 different countries. The Ukrainians have got maybe 10, maybe a dozen of them at most, and they've only got 6 pilots. They've lost one of them, of course, and they've lost the aircraft. So it'll be next year before this makes any big difference to anything, to be honest. So, Ray Wadrohji, أتوقعتين عبي لو تخبر زخلة نابل الدزارب زنبرة يزي ميليتاري إكسبرت زبال درو أتياب قدامي تمعلتا كابتن حمشت حنت سلز وضغط لأنه كل دماء تزبالة بايلوت ناتم أبا سلز تقاتله نايتي نفاريت أستواتو أبكينات كل أسواراتنا أمريكا أستواتو يمسيالن اتزعبي تفعيد كوين ومزلد من أمريكا أسيو زو جزي ناس أسواراتنا تو ماركتينج مقبر خطك عمولية محاسبة منيرو عودو كينات غير لهم زخل فلوي لو 5 زغلاب عودو كينات دزخو نيرو نتي ماركتينج مقبرو نيرو تي أسوارنا أمريكا استنكفا يكون جن كينات ناي راشا كومبليتلي بنصاري خوينو ومزلو نفسه كفزم أسوار زي حجي قدامي تمعلتي تهريما حتى قدامي تمعلتي تحمشيشا مالتي سلازي إذا صبغ سدي كون أمريكا that's why تحبري تازز حب أزل exactly انت هريمو راشا هريما تكون تغل we don't know so أتي حبريتا كسع كندي سنسر دي خون كم زلون تخيلني حبريتا تركب كم زي honest. But this F-16 was doing the right sort of job. As an air superiority fighter, it was attacking drones and cruise missiles that the Russians were sending in last week in these big wave of attacks. And the sensible way to use them is to use its air superiority characteristics to just take out the cruise missiles in particular. Okay. زيا كمل ساينا مجمريا جن BBC زحبوا حبريتا عن سمع كم يجيرهم يشوفوا خمسة لو كرينا بزغا. Let's go to Ukraine, and Reuters is reporting that Ukraine's top commander has said today that Kiev's forces have advanced up to 2 kilometers in its incursion of Russia's western Kursk region in the last 24 hours. So, times يقولوا زلوا ناي سراويت ناي يوكرين عبد حلفة 14 ساعات 3 كيلومتر توساقي أمريت راشا عاتو كم زغالة سلزي مسفحناتهم أمريت راشا يقتلوا خمسة لو يزنقر زلو إذا استراتيجية دماء بخال عينك الرئينا انتاي وصيت يوم تعلم على ويون انتاي لو تكم تعلم يخل سلزي ستيل سراويتنا يوكرين ناب راشا يدف كم زلو سراويتنا راشا دماء كم تزدل لك كلا خلو خمسة لو إذا دماء نمنتايو تقمناتو نمنتايو زقبر زلو كرين. Apparently the President, Mr. Zelensky, has been told via video link and said that Ukrainian forces took control of 5 square kilometers of Russian territory. Of course, that incursion into Russian land has only been very, very recent. And it comes as a Ukrainian pilot has died after one of the F-16 warplanes that Ukraine received from its Western partners crashed, according to Ukraine's Army General Staff. His name was Alexei Mez, with a call sign. So, times of Luzalo, ZT is the pilot you develops a pilot na Ukraine comes about in a very نبحك زحزن هجين تايو زبل زلو BBC مجمريا كل جزء نتعودنا يوكرينيوم كم تزلهم يوكرين تدفع 5 لايم زنوغر زلهم قلت لهم دما نايزا نفاريد ودق انتهي ملهم ريبورتس قبل واسكي اتم allied forces من زبلوا زلو It's only been very, very recent. And it comes as a Ukrainian pilot has died after one of the F-16 warplanes that Ukraine received from its Western partners crashed. Okay, تبلو من هي بوايم تبلو بلجيوم انت سويدن بلجيوم نيذرلاند سويدن يوم زهبنا يروم كنبينا يلهم زنبرو انتايم تبلو ويسترن بارتنرز نخلو اغانين كاب تخكل حبريتا زي مهب ስለዚህ ዌስተርን ፓርትነርስ ሀብዋ ኢላት አዘራረባ ኩሉ ጊዜ ክትንቃኑ ለኩም እዚ ታክቲክ እዩ ምክንያቱ ውስተ ሂብዋ ክበሃል አይደልን እዮም ቅድም ሎ ዌስተርን ፓርትነርስ ሀቦ በእኩብ ከም ዝተገበረ ሓደ ከም ዘይገበረ ጽባን ሓታትነት ንኸይህሉ ዝጥቀምሉ ታክቲክ ምዃኑ እዩ ስለዚ እዚ ተቐቲሉ ዘሎ ዩክሬናዊ
was one of the first few Ukrainian pilots trained to fly these advanced fighter jets. Well, the plane went down on Monday during a major Russian missile and drone attack. The Ukrainian Defense Forces don't believe pilot error was behind the incident. Daria Dalenyuk was lobbying for F-16s for Ukraine and also knew the pilot who lost his life. She told me a bit more about him. Well, Moonfish was a young but very talented pilot. He was one of the first F-16 pilots trained to operate new platforms. He was a very experienced combat pilot using old Soviet jets like MiG-29. And during this Monday operation, when Russia fired at us 236 air targets, ሓደ ካብቶም ዝበለጹን ዝተመከሩን ፓይለታት ናይ ዩክሬን ከም ዝነበረ ነተን ነፈርቲ ንምምጻእ ድማ ዓብይ ኣስተዋጽኦ ዝገበረ ኣብቲ ምልማን ንምእማን ምዕራባውያን ሃገራት ብዙሕ ኣስተዋጽኦ ዝገበረ እዩ ዝኩሉ ጽዒሩ ድማ ኣብታ ቀዳመይቲ መዓልቲ መማቱ ዝሕዝን ኢሎም he managed in one flight to shut down 3 missiles and 1 Shahed drone. And considering that this is probably the largest in scale air raid, which was done not even during this war, but in the history of any wars. No one had such an experience of operating F-16s under such pressure and being so successful. So we are hearing that the jet exploded in the sky. سمعكم مرة أبزيان تهتبل الله كلتا نقرات كنري سلس دلوغية እታ ጀት ኣብ ሰማይ ከላ ኤክስፕሎድ ከም ዝገበረት እያ ትነግር ዘላ ካልኣይ እዚ F-16 ዶ F-35 ዶ F ከምዚ ዶ F-15 ዶ ገለ ክብሉ ከለዉ ክንጥንቀቕ ክንክእል ኣለና እዞም ነፈርቲ እዚኦም ኣብ 7ታት 6ታት ኣብ 7ታት 8ታት 9ታት 2000 ገለ እናበሉ ተሰርሑ እዮም ኣብ ሪል ዝኾነስ ኣብ ውግእ ትክክለኛ ዝኾነ ብርቱዕ ውግእ ድማ ዝተፈተነ ፅዋር ኣይኮነን ምክንያቱ ድሕሪ ካልኣይ ኩነት ዓለም ኣሜሪካ ምናልባት ናይ ቪየትናም ዎር ቪየትናም ግን ኣየር ሓይሊ ነበራን ስለዚ ከምኡውን ኣብ ቪየትናም እዮም ዝበርትዕ ውግእ ተዋጊኦም ዝበሃል ኣብኡ ግን ቪየትናም ከምቲ ዝድለ ሓይሊ ነበራ ነይሩዋይ ግን ከምቲ ዝድለ ይነበራ ስለዚ ኣብ ውግእ ዝተሳተፈት ሃገር ኣይኮነት እንታ ኣፅዋራታ ድማ ኣብ ትክክለኛ ውግእ ዝተፈተነ ኣይኮነን ራይት ናው ምስ ሓደ ዝበርትዕ ሰራዊት ናይ ዓለምና እዮም ዝዋግኡ ዘለዉ ስለዚ ኩሉ እቲ ኣለና ዝብልዎ ኣፅዋር ከምቲ ዝድለ ውፅኢት የብሉን ሓደ ራሽያ ዓብዪ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ዘለዎ ሃገር እያ እዚ እቲ እዚ ናይ ነፈርቲ ናይ ኩናት ናይ ኣሜሪካ ብፍጹም ኣስተዋፅኦ ገብራ ኣይክላን ኢና ይፈልጡ እዮም እዚ ካብ ርሑቕ ረሒቓን ገለ ሮኬታት ክትኩሰ ጥራይን ዝኽእል እምበር ብፍጹም ክንቀሳቐሳ ከምዘይክላ ይፈልጡ እዮም በከ ብልዎን እዮም ኣብኡ ከለዉ ኣስዋይ ብዙሕ ፍርህ ዘለዎ ካልኣይ እቲ ዝትኩስኦ ንባዕሉ እውን ክልቲኦም ራሽያ ብርቱዕ ራዳር ኣለዋ ኤር ሱፕሪዮሪቲ ኣለዋ ስለዚ እናተጠንቀቕካ እዩ ስዋይ እቲ ኣፅዋራት ሕጂ እንታይ ትብልፅን እያ ንመጀመርያ F-16 ኣብ ሓደ 100 ሚሳይላት ዝተተኮሰሉ ቦታ ደይባ ክትከላኸል ክትፍትን ንመጀመርያ እዩ ኣብ ከምኡ ፈቲኖም ኣይፈልጡን እዮም ንባዕሎም ኣሜሪካ ምክንያቱ 100 ሚሳይላት ክትኩሰሎም ዝኽእል ኩነታት ኣጋጢሞም ስለዘይፈልጥ እሞ ኸ ናይ ራሽያ ዓይነት ብርቱዕ ሚሳይላት ስለዚ እቲ ኩነታት በዳሂ ከም ዝኾነን እቲ ኣጋጢሙ ዘሎ ክሳራ ወይ ሞት ድማ ክትፅቢት ዝግበረሉ ክኸውን ከም ዝኽእል እያ ትገልፅ ዘላ እዚኣ ተንታኒት ናይ ፖለቲከኛ ናይ ዩክሬን Ukrainian authorities are doing the investigation. So we'll see after the results of the investigation what was the exact reason. But we know that he deserves to be a hero of Ukraine, and he really, with his life, helped to save definitely many civilians from these Russian deadly missiles. Daria Kalen. So, إذا كم زي لخلو أبزي كفالة بزح حبريتان ديزال نتسنه لنا خملو سينا أمريكا أنتاي قبر ملسيبا كنرينا قد من أبو جن حنتا قد داست حبريتا كبكمية مهني هذا زوج زي وخمي يكون دازغل أنتاي تسأجم أنتاي زجاتم زلو نزبل محجون استفل عليه تحسوا توهيبوني يريو أبزي حنت أنتاي كريكم دليل اللغو جمي أبجر من زجبر زلو نشتي كنري منتان نتي كنتات كرينا جن قدمي زياس كنسمع እዚህ ወገዚ ናበይ ገጹ ይኸይዳሎ እቶም ነዚ ኩናት እዚ ካብ ነዊሕ ዝፈልጥዎ ክገልጽ ከለዎ ክንሰሜና is happening in Ukraine right now. The coverage of the war has sort of fallen off the front page in the United States, partly because of the election, I assume, but partly because there are probably developments that our media don't want to talk about. But what is the state of it right now, would you say? Well, Ukraine's losing the war on the battlefield. That's so ቀዳመይ ትሕቶ ጀፍሪ ሳክሲዚ ፕሮፌሰር ሓደ ካብቶም ዓበይቲ ምሁራት ናይ ዓለምና እዩ እንታይ ዝብል ዘሎ እዚ ኩናት ናይ ዩክሬን ብትክክል ሓበሬታ ንረክብ ከም ዘየለና ንፈልጥ ኢና ይብለሎ ታከር ካርልሰን ማለት ሓደ ዓብይ ድምፂ ናይ ሚድያ ኢንዲፔንደንት ሚድያ ኮይኑ ዘሎ ኣብ ዝዋን እዚ ስለዚ እንታይ ዝብሎ ዘሎ እዚ ኩናት ናይ ዩክሬን ብዙሕ ምዕባለታት ከም ዘለዎ ግን እቲ ሚድያ ውራይ ኢሉ ዝሓቆ ክፋል ሓበሬታ ከም ዘሎ ንፈልጥ ኢና
ስለዚ ኣብዚ እዋን እዚ እቲ ኩነታት ኣብ ከመይ ያለ ኢልዎ ብሕፅር ዝበለ ኣብ ቀዳማይ ትሕቶ እቲ ኩናት ዩክሬን ትሰዓራላ ኢልዎ ሕፅር ብዝበለ ምናልባት ደጊመ ክስማዓኩም እየ it's just this is the truth ሰብ ክፈልጦ ዘለዎ what is happening in Ukraine right now? The coverage of the war has sort of fallen off the front page in the United States, partly because of the election, I assume, but partly because there are probably developments that our media don't want to talk about. But what is the state of it right now, would you say? Well, Ukraine's losing the war on the battlefield. That's the basic point. There's been a bit of a diversion with an incursion of some brigades of Ukraine and NATO mercenaries, so-called, into a fairly rural northern part of Russia. That got a lot of attention, but it's militarily meaningless. On the real battlefront, Ukraine has been attrited. In other words, Yes. they just don't have the people. They don't have the weapon systems. They don't have the air defenses. And so Russia is continuing. Russia has said all along, we can negotiate, we can stop, but we have issues. And the West has, and the US and especially Britain, no, we're going to win. So እንታይ ዝብል ዘሎ ፕሮፌሰር ጀፍሪ ፅቡቅ ዝኾነ ሓበሬታ እዩ ዝህብ ዘሎ ኣብቲ ዓውደ ኩናት ብሕፅር ዝበለ ዩክሬን ትሰዓር እያ ዘላ ምናልባት ሓደ መቐየር ናይ ዛንታ ነቲ ሚድያ ክኾኖም ዝኽእል ኣብ ሓደ ክፋል ናይ ዩክሬን ናይ ራሻ ኩርስክ ዝበሃል ቦታ ሰራዊት ብርጌዳት ናይ ዩክሬን ኣዋትዩ ንሶም ጥራይ ዘይኮነስ ናይ ኔቶ መርሰነሪስ ወይ እውን ልኡኻት ወይ እውን ዝተቆፀሩ ሰራዊት ማለት እዩ ንሳቶም እውን ኣትዮም ከም ዘለው ሓደ ጉዕዞ ይገብሩ ከም ዘለው እዚ ግን ነቲ ዓውደ ኩናት ዝቕይር ነገር ከም ዘይኮነ ነቲ ናይ ሚድያ ሃልኪ ወይ እውን ኣብ ሚድያ ንመዛረቢ ክኸውን ዝኽእል እዩ ስለዚ ዩክሬን ግን ራሻ ግን ኣብቲ ትክክለኛ ዓውደ ኩናት ትስዕር ከም ዘላን ትደፍእ ከም ዘላን መመሊሳ ትቆፃፀር ከም ዘላን እቲ ዘሎ ኩነታት ይብል ኣሎ ስለዚ again እዚ ኩነታት እዚ ራሻ ቅድሚ እዚ ምግጣሙ እውን ኣነ ኣብ ጣውላ መፅአ ክዛረብ የኢሉ እዩ ዝብል ፀኒሐ ፕሮፌሰር ቭላድሚር ፑቲን ብወቂ ኣብ ቴሌቪዥን መፅኡ ንሕና ንዲስካሽንስ ሬዲ ኢና ኣፍሪቃውያን ሸምገልቲ ምስ መፅዎ ኣብ 2023 እወ ንሕና ሬዲ ኢና ኢልዎም ነይሩ ድሒሩ ድማ ባዕሉ እውን ምስ ታከር ካርልሰን ኣብ ኢንተርቪው ዝገበረሉ ባዕሉ ንዲስካሽንስ ሬዲ ምዃኖም ወረቃቅትናቶም ድልው ምዃኑ ሓቢሩ ነይሩ ድሒሩ እውን ብወቅዒ ንዘተ ሰላም እዝን ቅድሚ ኩነት ሂበለኹ ኢሉ ነይሩ ኩሉ እዚ በኣሜሪካ ይኹን በኤውሮጳ ንዕቀት ከም ዘጋጠሞን ብፍፁም ኣብ ጣውላ ምስ ክቐርቡ ከም ዘይደልዩ ዝነበሩን ገሊፆምሉ ስለዚ ኣብዚ እዋን እዚ ብፍላይ እዚ ናይ ዩክሬን ሰራዊት ናብ ራሻ ክኣቱም ዝጀመረን ናብ ውሽጢ ራሻ ክትኩሱም ዝጀመሩን እቲ ቅድሚ ሕጂ ንሰላም ኢለ ኣቕሪበዮ ዝነበርኩ ሓሳብ ሰሪዝና ያለና ናይ ሰላም ዲስካሽን ዝበሃል የለን ድሕሪ ሕጂ ብምባል ራሻ ቭላድሚር ፑቲን ነቲ ናይ ሰላም ኣፍ ደጊ ከም ዝዓፀውዎ ነቲ ኩነታት እዚ ድማ ብሓይልን ድሕሪ ኮይኑ ክትዓፅዎ ክትከፍትዎ ትደልዩ ኣለኹም ንሕና ድማ ብሓይሊ ክንውድኦ ኢና ኢሉ ብርቱዕ ዝኾነ ደብዳብ ኣብተን ከተማታት ኣብቲ ቅድመ ግንባር ድማ ሓያል ዝኾነ ስጉምቲ ይገብር ከም ዘሎ እዩ ዝገልፅ ዘሎ We're going to win. So Ukraine loses 1 to 2,000. ነዚ ኩናት እዚ ግን ካብዚ ንላዕሊ እውን ኣቐዲሙ ዝተዛረበሉ ሰብ ነይሩ እዩ ስምዑ እዚ order. The need for a new world order is obvious. It's a demand for every people, every nation in the world. We need to get out of this cycle of containment, now containment of Russia, then containment of China, then containment of Eritrea. This is war declared on Russia, led by Washington and NATO. ፕሬዚደንት ኢሳያስ ፖዚሽን ናቱ ሕርክርክ ኣይነበሮን ብንፁር ዝኾነ ብእዋኑ ንፁር ዝኾነ መርገፂ ዝሓዘ እዩ እዚ ኩነታት ጅምር ከብል ከሎ ኤርትራ ትክክለኛ መርገፂ ሒዛ ነይራ ኣብዚ ጉዳይ እዚ ካልኦት ሃገራት ኣብ መንገዲ ተሓዊሰን እዚ ንትንክፍላ ጀሚረን ኤርትራን ካብተን 5 መጀመርያ ናይቲ ኣብ ዩኤን ምስ ተገበረ ንኩናት ናይ ዩክሬን ትግፍዎ ዶ ወላ ትቃወሞ ዝብል ኖ ራሻ ትክክለኛ ስጉምትያ ትወስድ ዘላ ምክንያቱ እንታይ ዝብል ዘሎ ፕሬዚደንት ኢሳያስ እቲ ኩናት ኣብ ልዕሊ ራሻ ቅድሚ 30 ዓመት ዝተኣወጀ እዩ ነይሩ ዝብል ዘሎ ትማሊ ዝተኣወጀ ኣይኮነን ኣሜሪካ ብመንገዲ ኔቶ ጌራ ንራሻ ከተዳኽማ ቅድሚ 30 ዓመት ዝተበገሶ ተጉዕዞ ሕጂ ናብ ብረት ተቐፂሉ ቀይሩ መልክዕ መፅኡ ዘሎ ኤግዛክትሊ ከምኡ ዝብል ድማ ፕሮፌሰር ጀፍሪ ሳክስ 30 ዓመት ዝተኸታተሎ እዩ ነቲ ጉዳይ ሽምግልና ሕብረት ሶቪየት ክትወድቕ ከላ ዝነበረ እዩ ነቲ ናይ ሕብረት ሶቪየት ምስ ወደቑ ምስ ኣሜሪካ ርክብ ንክገብሩ ብዙሕ ኣብ ዝፅዕረሉ ዝነበሩ ዕብይት ናይ ኣሜሪካ ክሳዕ ክንደይ ንራሻ ናብ ሕማቕ መንገዲ ወይ እውን ነዚ ሕጂ ዘለዎም ንክኸዱ ከም ዝገበሮም ክንደይ ግዜ ከም ዝለመኑ ንራሻ ግን ውራይ ኢሎም ከም ፀላኢ ብምግባር ካሃሲዋ ጥራይ ይፍትኑ ከም ዝነበሩ ክገልፀን እዩ ፕሬዚደንት ናይ ኤርትራ ድማ ወላው ካብ ኤርትራ እንተነበረ ነቲ ኩነታት ግን ኣጥቂቑ ከም ዝከታተሎ ኢና ንፈልጥ ስለዚ ብእዋኑ 5 ሃገራት ጥራይ ናይ ራሻ ኩናት ትክክለኛ እዩ ዝበላ እተን ካልኦት ኩለን ካብ ራሻ ረብሓ ዘለወን እየን ሓንቲ ሱርያ እያ ሲርያ ናይ ራሻ ክድግፋ ንቡር እዩ ምክንያቱ ሰራዊት ናይ ራሻ ኣብ ሱርያ ኮይኑ ነቲ ሱርያ ከይትርኩመሽ ከም ሊብያ ንከይትኸውን ዘድሓና እዩ
قديم لهم سلازي اتهم زدقفون راشا بقربة مس راشا صرحيهم إيرترا مس راشا ركب بزو حي أي نبرا كاب راشا تدلي وناي نبرا إيرترا برينسبلد بمتكل سلطريود نبرت نجاريا أبغون راشا خوينا سلازي there is a big difference أبزي رب حيل كاب أبغون حد ويقول مسوس لسر زلقة نشرك نتكاي كاتب له نجار له إيرترا كاب راشا فلوي نجار سلازل يكون in principle حمش تاجرات راي أبغون نخلنا كبلاقلو حنت كابن إيرترا نيرا سترايقنا يكون أب موسكو مسكرة دما بنوتشور نتي زربا إذا كنا تزي يوكرين دو راشاز بحلا يكون إذا كنا تزي أمريكا زبقصتو نعمتها زعصلتو جرما بوقعي راشا نمودا تقبرو زلا مخانو سترايقنا يكون إذا كنا زدما بعوتنا راشا كودا مخانو رقص أنيا مخانو تزاري منيرو زين ريادلنا قلت هاتما نعو زين سرتراينا نرزال لنا. It's very clear, it's very simple thing. And as I indicated earlier, this war was declared 30 years ago, probably. In spite of the endowments, the natural resources, Africa is supposed to own. إذا فيديو زيا أبدرار فور أفريقيا ناتي channel أبتحتي تري وزلهم درار فور أفريقيا أبو غيرنا لكم على نعملت فيديو بزح سب كمان رياكت غير لالو كيتكم على يوتيوب درار فور أفريقيا زبل كم زا تحت سلا تعرفت غيركم كتروا تقولوا حجزوا أو كم زين بريزنت ساستفل عليه انترفيوهات جبروا مسكالكم بايننا جبرنا دوكمنت نكون بفلاي نتي انترناشونال أودينس من تاك سمعوا كم عينة حبريتا أبدرار فور أفريقيا بإنجليش ترى يستجبره فيديو تات نقرب لنا أبو خيتكم كسمعوا تقولوا أجي هذا كفال سمعنا لنا أنا بروفيسور جيفري ساس كمل تمساس على أسرة 1,000 soldiers a day dead and wounded. A day? Yeah, a day. This is a terrible, terrible onslaught. On the real battlefront, Ukraine has been attrited. In other words, Yes. they just don't have the people, they don't have the weapon systems, they don't have the air defenses, and so Russia is continuing. Russia has said all along, we can negotiate, we can stop, but we have issues, and the West has, and the U.S. and especially Britain, no, we're going to win. So Ukraine loses 1,000 to 2,000 soldiers a day, dead and wounded. A day? Yeah, a day. This is. انتهي بلالو قال هابتي يوكرين بزح عينت ستسيكس زلوجن جيفري ساخس حدا كابتوم زي شارع وحبريت أمريكاويو زي ريلي أمريكاويو ونوي حمتات منقص أمريكا كم دبلومات صرحيو يوكرين أما عالتيك ساب كل التشح سراويت كم تخسر زلا زموتو ترايدا كون زغوصلوني بلالو بحفشة تقوتر كدريو خلنا يوكرين تعمل كم تهسز الله يزنقر يعني تصوار تقام اللوا مهنية تصوار ببس يم زغوصر زلو ناي سراويت تقام اللوا زكي قاطة مخلوون قدمي دارقا معامة عبيلهم سراويت وديهم نيرم ناي واحد السب كم زلوهم سلازي إذا كله تقام كلهم عندها كايدا صغيرة زلوجن نمنتاي نزبل بزحات سبات ترجم كرهبو لا يكونون يوم زلو. A terrible onslaught. But nobody counts the dead in the Kiev leadership or in Washington or in London or in Warsaw. And so this continues. Okay, إذا قد عايزين نتوم كالو دربح يكون حجي نبي أوروبا سكر كنا بلينا. What is going on نبي أوروبا؟ حنت بزيا حنت ريبورت غباكمي حنت كابا أوروبا كسا كندي حزبي أنت أرزا كايدا زي غيد كم زلو رايو. Politicians are making their final campaign pushes ahead of Sunday's elections in 2 eastern states, which could have a dramatic impact on the national political scene. Current polls suggest the far-right Alternative for Germany, or AfD, could win the most votes in the states of Thuringia. جيرمان أب مبرعاو كفال كلتا زوباتات وي كلتا ستيتس عبي مرجع تقبريا زي مرجع زدما وسانين أقداس نزلوني كعود من كعوت تثبيت قبر له يمانا يكن في كم دما صقاما يكن في كلت يوم دما نكوناتنا يوكرين زق عومو جرمن إذا كتحصر الله مسعوتنا أمريكا خنكون يبلنا مس روسيا زمدنانا كنعرر لنا زبلو أبولوتيكانا جرمني ملوسلو of course انت إذا قرم الله إذا common sense يو جرمنايان أنت أربعهم يوم زخوت زلو إلا عندك زي فزي أتي أبولوتيكا بسلطان زلو منقسي نربحها يوكرين يخسر لربحنا جرمن زبل منيستر قدات وصعي زلويو أنا لينا باربيك أبزي لكم نيره أنا يوكرين زبلت إني أخبر نتهم جرمن قديفة تبع أتي مرحنا زلو بفتم زتنبركة خلنا ربحنا أمريكا أنا زكينات زين من واحدة ما كل كعلو زكبرزنا بريه هجي عندما تدمع أبتزحلفنا European Union مرجع كمستروح مشارينا هجي لما زقدده أبتوشت أو بوليتيكا سلزي اليوم زي بوليتيكا زي يمانا يكن فيه زلزال يمانا يكن فيه عريتاويا كم لما صار سدتنيا
زي كالي كم زبون نجار كاين نتبع على تويان صار سدتنيات يوم زي كم قدام أي متكلم يمكن توسع خدمة أنت أرز كينات يوم أنا جبت أنا كينات يزرع زكينات زي حدا جنيا كينات سر زخانة إذا تطوع قبل زخل حيل كله كده قفل له بحلا يبزوان زي مخنياتو بس جلون تقصيله درو أفسال سيكونات علم تجمع جبنا خمسة كالو تقعد جميري زال أفسال سيكونات علم يمزولو زالو جن بوق عسي كابكم أبمل أوروبا كابكم مسفح كن دحين غلينا لذي الزي بوليتيكا ومكيار جدا يزدل زالو أنت زي اللي it will be a very very serious بتوم سدتنيا تادجن أبجرمن زال خاص سدتنيا بتعمي بدهي مدرخة صبيك عم زلوا صلت كلا لك يما أنا يكون في مالت بفلا أبجرمن زلوا أبترجع زاربون قال ملا قال درفوا زلوا سدتنيا هات كعدنا وصو زبل أبتدقى قام مخدر فيهم تسمو ስለዚህ ንስተኛ ብዙሕ ፀቕፀቕ ክገብሩ ከም ዝኽእሉ መረዳእታ ክህልዎ ካይዳ ኻን ኣተሓሓዛኻን ኩሉ ጥንቃቐ ዝተሓወሶ ክኸውን ይግባት ኣብ ጀርመን ዘለኹም ሰባት ማለት እዩ እዚ ጥራይ ግን ኣይኮነን ላረፍ ስቶሪ ኣብዚ ሕጂ እቲ ሜይንስትሪም ሚድያ ራዕዲ ኣትይዎ ኣሎ ሰብ ስለ ዘይሰምዖም ዘሎ ሕጂ ክዛረቡ ከለዉ and Saxony. Another anti-establishment party, the newly created left-wing populist Alliance Sarah Wagenknecht, is also expected to do well. Both parties oppose Germany's ongoing military support for Ukraine in its war with Russia. እንታይ ይገብር ኣለዉ ናይ ብሓቂ እዚኣቶም እዞም ኤፍዲ ዝበሃል ነቲ ናይ ፎሬን ፖሊሲ ጀርመን ናይ ወፃኢ ፖሊሲ ልክዕ ኣብቲ ውሽጣዊ ፖለቲካ እትዮም ኣለዉ ስለዚ እንታይ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ንሕና ምስ ራሽያ ክንዘራረብ ክንክእል ኣለና ጀርመን ምስ ራሽያ ዘለዋ ዝምድና ክትመልሶ ኣለዋ እዮም ዝብሉ ሓቆም እዮም ድማ ኣሚን ሮኬት ሳይንስ ኣይኮነን እዚ ጀርመን ቢልየንስ ኢንቨስት ገይራ ሰረቶ ፓይፕላይን ኣለዋ ዋይ ሹድ ኣሜሪካ ስለ ዘይደለየቶ ዝምድና ትወጥቕ ድሓርካ እንታይ ይብሉ ምስ ራሽያ ክንዘራረብ የብላን እዩ ዝብል ዘሎ እቲ ኤሊት ናይ ኤውሮፓ ሕብረት ኣብ ብራስልስ ዘሎ ኖ እቲ ዝባካ እንታይ ይብላ ኣሎ ከይተዘራረብካ ሽግራ ይፍታሕኒ ኮመን ሰንስ ከይተዘራረብካ ሽግራ ይፍታሕኒ ስለዚ ምስ ፑቲን ይኹን ምስ ዝኾነ ክንዘራረብ ክንክእል ኣለና እዚ ኩሉ ንዓለም ዲፕሎማሲ ንምህር ኣለና ዝብሉ ዝነበሩ እታ ዲፕሎማሲ ዝበሃል ኣብኦም ዝበፅሐት መይታ ኤውሮፓ ድማ ኣብ ዓለም ኣብ ታሪክ እየ ዝብለኩም እቲ ዝበዝሐ ደም ዘፍሰሰ ካብ ውግእ ዘይፀግብ ሕብረተሰብ ዝነበረ ኣብ ታሪክ ኤውሮፓ እዩ ክንዲ ኤውሮፓ ዝዋጋእ ሕብረተሰብ የለን እዞም ሎሚ ናይ ውግእ ዘይኮኑ ናይ ሰላም ምንጭ ዝኾኑ ኮይኖም ኣክት ክገብሩ ዝፍትኑ ታሪኮም ምልስ ኢልካ ተሪኻዮም ካብ ውግእ ይዕሪፉ ዘይፈልጥ ኮንቲነንት እዩ እዚ ካልእ ኮንቲነንት ሰላም እዩ ኣፍሪካ ሰላም እዩ ዝበዝሐ ግዜ እዚ ሕጂ ንሪኦ ዘለና ውግእ ኣብ ኣፍሪካ ዝግበር ዘሎ ውፅኢት ናይቶም ኤውሮጳውያን ዝገደፉልና እዩ ባህልናቶም ኣስኪሮምልና ስለ ዝኸዱ እምበር ኤውሮጳ ካብ ውግእ ዘይዕርፍ ታሪክ እዩ እዚ ኩሉ ኣብ ኤውሮጳ ዘሎ ኣብ ጥልያን ክንደይ ናሕተዶም ይጨፋጨፉ ኣብ ጀርመን ከምኡ ነይሮም ግን ኢቨን ሃገራት ምስ ኮና ምጭፍጫፍ ቀዳማይን ካልኣይን ኩናት ዓለም እቶም ክልቲኦም ኣብ ኤውሮጳ እዮም ተኻይዶም ኣብ ካልእ ዓለም ኣይኮኑን ስለዚ ኤውሮጳ ማለት ናይ ውግእ እዚ ኩሉ ተዋግኦ ዝነበረ ድማ እቲ ሕነ ምፍዳይ ኣብቲ ዝብሎ እዩ ጠፊኡ ይኮነን ዘሎ ኣሎ እዩ ኮፍ ኢሉ ንእሽተይ ቁስሊ ጥራዮም ዝደልዩ ናብቲ ናይ ቀደም ክምለሱ ፈረንሳውያን ኣብ ጀርመን ዘለዎም ፅሊ እስቲል ኣለቦቱም ክርስዕዎ ኣይክእሉን እዮም ዝተሰነደ ታሪክ ኣለዎ ስለዚ ንእሽተይ ፎልት ተረኺቡ ኩሉ እቲ ቁስልታት ደጊሙ ክምለስ ከም ዝኽእል ድሮ ንሪኦ ኣለና ራሽያ ንቀዳማይ ካልኣይ ኩናት ዓለም ንምስዓር ዓበይ ኣበርክቶ ዝገበረት እያ ሎሚ ግዜ ታሪክ ተረሲዑ ራሽያ ክንምሳ ኣለና ክብሉ ይውዕሉ ኣለዉ ስለዚ እቲ ቁስልናቶም ወይ እውን እቲ ናይ ውግእ ባህልናቶም እናተመልሰ ይመፅእ ስለ ዘሎ እዚኦም ሰባት እዚኣቶም ክዕወቱ ኣለዎም ሰላም ካ ክነግዝ ክኽእል ኣሎ Mr. Putin will definitely be willing to talk. Elsewhere in Pirna, ድምፂ ናይ ህዝቢ ዘይምስማዕ እዩ እምበር እንታይ ይብል ኣለዎም እንታይ ይብል ነዚኦም እስከጂ እዞም ዘቸቬለ ናይቲ ውግእ ብቕፃል ቀንዲ ወልፊ ዘለዎም እንዲኦም እቶም ሚድያ እዚኦም እትዋይ ድማ ንከታተሎም ዘለና በንፃሩ ክነንበባ ስለ ዘለና ክሳዕ ክንደይ ናይ ውግእ ወልፊ ዘለዎም ሚድያታት ከም ዝኾኑ እንታይ ይብላ ኣለዋ እዘን ኣንስቲ ትክክለኛ ዘረባ ውግእ ጠጠው ክብላ ኣሎ ጀርመን ኣብ ውግእ ኢዳ ክትሕውስ የብላ ናብ ሰላም ምምፃእ ኢዳ ክትሕውስ ክትክእል ኣለዋ ንውግእ ምትብባዕ ንውግእ ምሕጋስ ጌጋ እዩ ንሕና ሰላም ኢና እንደልብል ኣሎ እቶም ህዝቢ እንታይ እስከ ኢሎም የቋናፅብዎ ኣብ ምርጫ ናይታ ዓድኹም እንታይ ገደሰኩም ብዛዕባ ጂኦፖለቲካ ናይ ዓለምን ብዛዕባ ኩናት ናይ ዩክሬን ንስኻትኩም ከመይ ገይሩ ስራሕ ይፈጥረልኩም ደደይ ክትግደሱ እዚ ከዓ እቲ ኤግዛክትሊ እቲ ኢሊት ዝበሃል ህዝቢ ከመይ ገይሩ ከደንቅሮ ንሱ ብዛዕባ ባንን ብዛዕባ ገዛ ክራይን ጥራይ ክሓስብ ንሳቶም ድማ ነቲ ገንዘቦ ወሲዶም ናብ ባህሊ ዩክሬን ጀሊቦም ኣፅዋራት ሸይጦም ከብትምሉ ማለት እዩ sich involviert mehr. And it's not just the AfD. The newly formed left-wing Sarah Wagenknecht Alliance. እዛ ትሪእዋ ዘለኹም ድማ እቲ የማናይ ክንፊ ጥራይ ኣይኮነን ከምዚ ኮይኑ ዘሎ ኢቨን እቲ ፀጋሚ ከምኡ ኮይኑ ዘሎ ሎሚ ጫፍ ፀጋምሲ ኖርማሊ
ኣብ ኖርማል ግዜ ቀደም ከመይ ነይሩ የማናይ ክንፊ ሞር ውግእ ዝደሊ ዓይነት እዩ ነይሩ ነቲ ፀጋም ግን ሞር ናይ ሰላም ናይ ፍቕሪ ነይሩ ሎሚ መን እዩ ነቲ ውግእ ዝድግፎ ዘሎ ፀጋም እሎም ሊበራልስ ዲሞክራት ሰብ ኣሜሪካን ሰው ነቲ ውግእ ዝድግፍዎ ዘሎ እዚ እውን ከምኡ እዩ ሕጂ ግን ሓዱሽ ጀነሬሽን ሊደርስ እዚኣ ሳራ ትበሃል ኣብነት ዓብዪ ለውጢ ትገብር ዘላ እያ ፀጋም ኮይና ሰብ መሰል ክረክብ ኣሎ ዕድላት ክዋሃቦም ኣሎ ሰራሕተኛታት ከም ዝኾኑ ኣሎ እናበለት ነቲ ሶሻሊዝም ዓይነት ትጉስጉስ ኮይና ግን ነቲ ኩናት ናይ ዩክሬን ከዓ ኣይትቕበሎን እያ ምስ ፑቲን ክንዘራረብ ክንክእል ኣለና ኣፅዋር ምብፃሕ ናብ ዩክሬን ምሃብ ገንዘብ ምሃብ ጠጠው ክነብሎ ኣለና ትብል ኣላ እሳ ድማ ሞር ፖፑላሪቲ ስለዚ እቲ ውግእ ዝተፀየነ ነገር ምዃኑ ነቲ ውግእ ዝድግፍ ሰብ ክምረፅ ከም ዘይክእል ኢላ ኣታሊሉ እንተዘይኮይኑ Or BSW has centered ኣብቲ ናታ ቦታ ከይዶም ሲ እንታይ እስኪ ይገብርለው ኣብቲ ናታ ቦታ ከይዶም ንተቃወምቲ ናታ የዛርብለው ንዓ ድምፂ ንኸይብዋ ወይ ንኸይትፍለጥ ክሳዕ ክንደይ እቲ ሚድያ ኣንፃር እቶም ንሶም ዘይደልይዎም ከውድቕ ጥራይ ከም ዝፅዕር ግን ንሳ እቲ ሓቂ ኣብ ዝተዛሪባቶ ነይራ ምናልባት ኣብ ገለ ትዛረብ እያ ንሕና ኣይኮናን ንዓናስ ከመይ ጌርኩም ኢኹም ናይ ፑቲን መሓዙ ትብሉና ንሕና ሰላም ኢና ንፅዋዕ ዘለና ሰላም ምፅዋዕ ሲ ካብ መዓስ እዩ ናይ ፑቲን መሓዛ ኮንካ ወይ ናይ ፑቲን ደጋፊ ኮንካ ክሳዕ ክንደይ ኤውሮፓ ሰላም ንዝብል ካልእ ሳጓ ከውፅእ ጀሚሩ ከም ዘሎ ካብ ኮመን ሰንስ ረሒቑ ከም ዘሎ ኣትሪ And joining me in the studio for more, we have DW's political correspondent, Julia Soundelli. Julia. ሕጂ እንታይ ናሪና ዘለና እቲ ዓለምና ኣብ ከመይ ይኸይድ ከም ዘሎ ሕጂ ኣገዳሲ ትሕዝቶታት ኣለኒ ናብኡ ክምለስ ኢና መጀመርያ ብዛዕባ እታ ናይ ነፋሪት ወደቐት መከረየኩም ኖ ቅድሚኡ ኣብ ዘለንስ ክን ኣሜሪካ ኣቕሪብዎ ዘሎ ሕቶ To the other war front now, Russia claimed Ukraine launched a drone attack targeting Moscow and several other regions in the country. According to Moscow's mayor, a drone flying towards the Russian capital was destroyed. 12 UAVs were downed over Bryansk and 2 over Kursk. There were no injuries or damage as a result of any of the attacks. However, a woman was wounded in Shevkino as So, Ukraine still ናብ ማእከል ራሽያ መጥቃዕቲ ክትፍትን ንክትገብር ብዙሕ ፈተነታት ትገብር ከም ዘላ ብድሮናትን ብካልእ ቴክኖሎጂን ጌራ ስፔሻሊ ብድሮናት ጌራ ብዙሕ ፈተነታት ትገብር ከም ዘላን ራሽያ ድማ የውድቕዎ ከም ዘለውን ብዙሕ ግዜ ፈተነ ዝግበር ስለዘይሰልጦም ዘሎ እምበር ኣብቲ ራሽያ ዋላ ሲቪላዊ ኢንፍራስትራክቸር ንክሃርሙ ብዙሕ እዮም ዝፍትኑ ዘሎ ዩክሬን Ukrainian forces continued shelling the Belgorod region. ኣብዚያ ክሓልፋ ደይደሊ ቅድሚ ዝተወሰነ መዓልታት እዩ ኣብ ሓደ ከተማ ቤልግሮድ ዝበሃል ናይ ራሽያ ገለ ዓይነት ኣብ ማእከል ከተማ ምሸት ምድሪ ኣብ ማእከል ከተማ ሚሳይላት ነታ ከተማ ሓዊ ኢትላ ነዚ ጉዳይ እዚ ቢቢሲ ወይ ሲኤንኤን ሪፖርት ክገብረልኩም ኣይክእልኒ ኣብዚ ከምፅኦ ስለዘይክእል እያ ፀገም ስለ ዝፈጥረለይ ብርቱዕ ዝኾነ መጥቃዕቲ ኣብ ከተማታት ናይ ዩክሬን ናይ ራሽያ ትገብር ከም ዘላ እቲ ሚድያ ነቲ ናይ ዩክሬን ጥራይ ሪፖርት ዝገብረልኩም እዚኣ ኩሉ ግዜ ክትስዕለኩም ኣብ ሲቪላዊ ተታወርቲ ብፍላይ ኣብ ዝሓለፈ እንድያ ዋርሕ ዩክሬን ብዙሕ ግዜ መጥቃዕቲ ትፍፅም ዘላ ኣብ ራሽያ ማለት እዩ ብዙሕ ኣብ ሲቪላዊ ዕላማታት ኣብ ማእከል ከተማታት ብዙሕ መጥቃዕቲ እያ ትገብር ዘላ ስለዚ ዘይግበር ከይመስለኩም ንሳቶም ወይ ይገብሩ እዮም ብዙሕ ካብኡ ራሽያ ኣብ ሰማይ ከሎ ስለቶም ኩነ ዘላ ጥራይ እምበር ክገብሩ ይፍትኑ እዮም ሕጂ እውን ትቐንዲ ልመናናቱ እንታይ ንኣሜሪካ እንታይ ሃበኒ ይብላ ኣለኹ ንስማዕ ኢና ኣፅዋር ደሊሎ ሕጂ ሓገዝ ደሊሎ This after 6 people were killed and 59 others were injured in a Russian-guided bomb strike on a residential building in the northeastern Ukrainian city of Kharkiv. Also, a 14-year-old was killed in a strike on a playground in the city. In adjoining Sumy, the Russian forces destroyed a large missile and artillery weapons warehouse of the Ukrainian armed forces. President Volodymyr Zelensky renewed his calls for Ukraine's partners to allow it to hit targets inside Russia. To prevent such attacks, the Western countries have partly withheld permission for Ukraine to use their weapons to strike Russian territory, fearing escalation. It made the very, very serious ነገር ኮይኑ ዘሎ ብዙሕ ሓደጋ ዘለዎ ኩናት ብፍላይ ሕጂ ድማ ሞር ኣፅዋር ክወሃቡ እሞ ዝበርትዐ ቃንዛ ኣብ ልዕሊ ራሽያ ንክገብር እዩ ዝልምን ዘሎ እንተሂቦሞ it's going to be another big trouble ኣብቲ ዞባቲ ክህቦ ድዮም ኣይህብዎን ካላርስቲ ክኸውን ፍቓድ ክወሃቦ ምዃኑ ክህብዎ እዮም ሞር ኦር ለስ ምክንያቱ ኣሜሪካ ደስፐሬሽን ወይ እውን ኣብቲ ናይ ዓቕሊ ፅበት ደረጃ በፂሓ ስለ ዘላ ክትገብሮ ትኽእል ነገር ክህሉ ይክእል እዩ ኣብዚ እዋን እዚ ክትበጥረያ ትኽእል ብዛዕባ እቲ ጉዳይ እቲ ፔንታጎን ዝተዛረበ ክንሰምዕ an F-16. Has Ukraine communicated that to the U.S.? Does the U.S. have any sense of whether it was downed by Russian fire or by something else? And has Ukraine asked the U.S. for any assistance in the investigation? I've seen the reports. I'm not aware of it. እንታይ ትብል ዘላ እንታይ ሓቲትዋ ዘሎ እታ ነፋሪት ናትና F-16 ኣብ ዩክሬን ወዲቓ ካብ ዘላ ዝርገር ዘሎ ስለዚ ኣሜሪካ ዝፈልጥ ዶ እንታይ ከም ዘጋጠመ ወይ እውን ኣፍልጦ ኣለና ዶ ካልእ ነቲ ኣጋጢሙ ዘሎ ራሽያ ዲ ሃሪማታ ወላ እንታይ ኮይኑ
يوكرين كحتيتاتكم دو انتي كم زقاطة مع حبريتا نخلوكم سوي حاجة انفستيجيشن نتحكم المفلات مرمرانا خطكايد حتيتاتكم دا يبللو ولا حنت زفلتنا يبلان إلى تزارة ملزم. Any assistance or request for assistance from the Ukrainian side to us about this particular incident, but I'd refer you to the Ukrainians more to speak to any specifics on this pilot. Thanks, Sabrina, for this. To the question about the F-16 that crashed in Ukraine, killing the pilot. Can you say how many F-16 U.S.-made F-16s are in Ukraine or on their way or will be sent there? And what, if anything, can you say about that incident more than what you said? جي أبتعتو بزح ملالي شون كحتوا خمسة ليون أمريكا دما كتملس كم زي دليتن أمنا تجيز حتى زلوا كندي زغنا F-16 أنا أبتعدات ينزلوا أب يوكرين زلوا انتايو خاقاتي من هاي تازود قطة زغنة توساق حبريتا انت لك كتبنا تخلدو نابلي حتى هلو جن حبريتا كوبي دلينيوم زلوا أمريكا لازم أبتعو مخانهم فلت على Jay, unfortunately, this will not be very satisfactory to you, but I'm just not going to get into numbers of how many F-16s are in Ukraine. That's something for them to speak to. That opens up a lot of operational security issues as well. So I'm just not going to be able to speak to that. In terms of the incident and the pilot that has been referenced and that Oren had asked about earlier, I'm just not going to be able to provide more. That's really something for Ukraine to speak to. We have been, as you know, training pilots here in the United States. I will say that, broadly speaking, combat aviation is incredibly complex, and we've been very proud to train some of the pilots here in the United States, and not just here, but our partners and allies through the UDC. سنتات بالدلا بحفشة بزعبا كندي نفرت هيمنا لنا كندي السود حن بزعبو كزاربا يدلني بزحتوتات سلزلو أو بحفشة جن نتوم بايلوتاتنا يوكرين أبزمسينا كم زعاد لبنا يومن بزح سرح سدليو سرح سلزغونا بزح تمرتي كم زعبنا يوم تلازم تكوينات ملو أمريكا ساتف اللغم زلا كحبوا ونايفتنونيم they are doing everything they can كل زك عالمي كبروحهم زلون كل زك عالم ناقة بروح اللو يدي سلطهم زلون that's the tragedy in America everything زك عالم ناقة بروح اللو يسلطهم يلا but very sad I mean قليل نقرأ يكون أنت قد دايقن كم زرية زلنا أمريكا fully involved مخاناب زو جزي ملو بملو تساتف كم زلان بملو إنها تساتفت كلادما يسلطا كم زي لون أبزي ناي مودا تتاقن دا قد سكري The Ukrainians are still doing pretty well. Never know, but I'm sure you'll find there are two sort of significant battlefronts at the moment. Should we start with the situation up in Kursk? Yeah, up in Kursk, the Ukrainians are still doing pretty well. They've got this zone there which they've consolidated. The Russians are moving in troops from all over the place, from as far away as Kaliningrad, from Crimea, from one of these Wagner-style groups from Burkina Faso has left Burkina Faso to go and join the fight for Kursk. So this week, the Battle of Kursk has really begun, and the Ukrainians are under pressure, but they're digging in and they've not lost any territory. They may be still gaining some. So that's going on up there. But 300 تايزول زلو حدا بزعباتي سراويتنا يوكرين وش رشا تيزلو رشا ببزحي سراويت بستفل عليه من قدي تمت كم زلان بزح مقصات تقبر كم زلان يزنقر زلو in fact كاب بوركينا فاسو زنبرو ناي فاغنر جروب سراويتون نابزن خمصو نزبوتا زن خقلاغلو يمصو خمزلو قلي يزنقر زلو it's a very difficult نتناتم حبريتا تقبل كان تزاربلو ግን again ከም ዘሎ ወቅቱ ዘለካ ምክንያቱ ውድቀት ናይ ራሻ ጥራይ ስለ ዘንፀባርቑ ክዛረቡ ስለ ዝፍትኑ እቲ ዘረባናቶም ከይፈተው ዘውፅኡ ሓቂ ጥራይ ሕጂ ረይወቅ ኣብቲ ቀንዲ ቦታ ኣብቲ ካልእ ዝብሎ ዘሎ ተሓንግረፉ ኣብቲ ቀንዲ ቦታ ውግግ እንታይ ክብል 100 miles away, the Russians are absolutely determined that they're going to take Pokrovsk and probably Chasiv Yar. They've been going at Chasiv Yar for a long time, and they've got some of it, but not all of it. Pokrovsk is as important as Chasiv Yar, and they've really pushed for this. They are losing so many men because they're using dismounted infantry, so they've got men in squads of 8 and 10 just going forward. Most of them are getting killed or injured, but they're just carrying on day and night. And the defenders of Pokrovsk, they're running out of ammunition, they're running out of men themselves, and they're running out of sleep. Wow. And so they're withdrawing, and it looks as if the Russians will take any amount of losses to get Pokrovsk. And it's not clear that the Ukrainians have dug in particularly well in Pokrovsk. Talk to us about the سنتايز بلزلو بحفشة اتن اقدس تبهلا تا بوكروسك تبهل كتما عبي لوجستيكاوي حابن استراتيجيكاوي اقدس نزلو بوتا كبدما شاسي فيار تبهل كمو بزح اقدس نزلو كليتين بوتاتات نعنا مكوصار تقبر زلو كينات راشا نعبو تمتس كم زلا of course نعود خطوة بزح تخسر كم زلا يمزن وقروقين إتوم independent journalists راشا بتتعمل بتنك عقم تواقع زلا جفري ساغس كمون جون مشايمر نزكونتات صبقيرهم زاربولو راشا حدا كابتك سابيل زخلا زلو عقم سبات عقب سلا زلا يترايم جو
እምበር ምስ ዘለዋ ዓቕሚ ኢላ ከምቲ ናይ ዩክሬን ፈንጠዝያ ዘሎ መንገዲ እንተዝኸዱ ነይሮም ብዙሕ ቦታ መሓዙ ነይሮም ግን ብዙሕ ሰብ ከመኸሰሩ ነይሮም ስለዚ that's why ፑቲን ክሳብ ሕጂ በቲ ናይ ሰራዊት ዓይኒ ክረአ ከሎ ብዙሕ ሰብ ከም ዘይከስር ዘሎ ክሳብ ሕጂ ድማ ግፋድዩ ብሓይሊ ሰብ ምውሳድ ድዩ ገለ ክሳብ ሕጂ ኣብ ራሻ ከምዘየለ ስቲ ኩነታት እቲ ማዕረቲ ሓያል ውግና ተዋግእ ከሎ ብግዴታ ዕስክርና ገለ መለ ከምዘየለ ብወለንትኡ ሰብ ፅቡቕ ደሞዝ ክኽፈል ኢሉ ከዕስከር ውትድርና ከይድ ከም ዝኽእል ዝያዳ ኣብ ድሮንስ ዘተኮረ ኣብ ሚሳይላት ዘተኮረ ኣብ ኣየር ዘተኮረ ኣብኡ እዮም ዝያዳ ዝደፍእ ዘሎ ብዙሕ ኣፅዋራት ስለ ዘሎ ሰብ ዓቂብካ ኣፅዋራትካ ነቲ ሓፂን ምቅፃል ጥራይ ኮይኑ ዘሎ Influence of this area as well. Viewers will remember that we talked about the Donbass a lot, and this is these two here, Pokrovsk and Kramatorsk, are the final cities. Very important, yeah. I mean, the Russians, they controlled a third of the Donbass before this war started. They've got another third, and they're trying to take the rest of it. And the key to it is Kramatorsk, and north of that, Slavyansk as well. But Kramatorsk in particular, if they get the high ground at Chasiv Yar, that controls the route to Kramatorsk. The route you can use, because Bakhmut is about here. You can't really get from Bakhmut to Kramatorsk because the ground, it's just rising ground. But from here you can. And Pokrovsk is a transport hub. The Ukrainians use it for transport, and that is the route both north and westwards towards the Dnieper River and Dnipro, a very important place. I think the Russians are determined to try to take Chasiv Yar and Pokrovsk before the winter, and then next spring they will try a big offensive to grab the rest of the Donbass and maybe into Zaporizhia or some of Dnipro in any case. That's what ታይም ዝብሉ ዘሎ ኣብዚ እቲ ዶንባስ ኤሪያ ዝበሃል እዩ ተቐንዲ ራሻ ኣተኩሮ ዘሎ እቲ ቦታቲ እምበር ካልእ ክፋል ናይ ዩክሬን ብዙሕ ተገዳስነት እውን የብሎምን እዮም ዝብል ዘሎ ስለዚ እተን ኣገደስቲ ዝበሃላ ከተማታት ንምቁፅፃር ቀሪቦም ከም ዘለዉ እቲ ቻሲቪያር ዝበሃል ብራኸ ዘለዎ ስለዝኾነ ካብኡ ኮንካ ነቲ ክራማቶርስክ ዝበሃል ዘሎ ንዑ ንኽትወስዶ ነቲ ቦታቲ ናይ መውዳእታ ዶብ ናይቲ ዶንባስ ዝበሃል ኣብኡ ስለዝኾነ ንዑ ንኽትወስድ ክሕግዘካ ይኽእል እዩ ካብቲ ዶኔስክ ዝበሃል ንኽትከዶ ከቢድ ክኸውን ስለ ዝኽእል እዩ ዝብል ዘሎ ቀፂሉ ድማ እቲ ፖክሮቭስክ ዝበሃል ዘሎ ድማ ንሱ እቲ ሎጂስቲካል ሃብ ስለ ዝኾነ ንዑ ተቆፃፂርካ ኪኑ ዘሎ ቦታታት ብቐሊሉ ክትቆፃፀሮ ስለ ትኽእል ናብ ካልኦት ግንባራት ዝኸይድ መሰመርካ ክንበትኽ ስለ ትኽእል ስለዚ ራሻ ነቲ ናይ ዩክሬን ዓንዳራ ኣካይዳ ኣብ መሬት ኣትዮሞ ዘሎ ንዑ ገዲፎም ዝያዳ ኣብቲ ዓውደ ኩናት ንሶም ዝነበሩ ወይም ኣተኪሮም ዝኸዱ ዘለዉ ኣብኡ ድማ ብዙሕ ይዕወቱ ከም ዘለዉ እዩ ዝገልፅ ዘሎ ብሓፈሻ እቲ ኩናት ነዚ ይመስል ብሓቂ ዘሕዝን እዩ ከምዚ ዓይነት ጭካነ ዘለዎ ኩናት ይቕፅል ምህላው ድማ ብሓቂ ሕዝን ግን ኩሉ ሰብካ ኣስተውዒሉ ክፈልጦ ዘለዎ እዩ ናይ ሎሚ ኣርእስቲ ድማ ገለ ነገር ብዛዕባ እዚ ኩነታት እዚ ክንፈልጥ እቲ ሚድያ ክሳዕ ክንደይ ክዕውረካ ከም ዝፍትን ክንግንዘብ ከምኡ ድማ ህዝቢ ይትንስእ ከም ዘለና ክንፈልጥ ኢለ ናይ ሎም ኣርእስቲ ኣብዚ ጉዳይ ላይክ ምግባር ሰፖርት ምግባር ኮሜንት ምግዳፍ ኣይትረስዑ እናበልኩ ከም ወትሩ ምዝያ ኣገዳሲ ተበዋ ክትፈክሩ ኣብዚ ምዕቡል ዓለም ተሰዲድና ንዘለና ኣገዳሲ ሓበሬታ ክበኩም እየ ቁፅሪ ሓደ ኤውሮጳ ይኹን ኣሜሪካ ካልኦት እውን ዘይግነት ናቶም ወይ ከዓ ወረቓቕቲ ናቶም ዶኩመንት ናቶም ኣዝዩ ተደላይን ዘድምዕን ስለ ዝኾነ ንዑ ንኽንሕዝ ኩሉ ዝከኣለና ክንገብር ኣለና ክንጓየ ድማ ኣለና ቁፅሪ ክልተ ኣብዘን ሃገራት እዚኣተን ፍሉይ ዕድል ናይ ኢንቨስትመንት ናይ ስቶክ ማርኬት ናይ ክሪፕቶ ናይ ካልእ ብሕስር ዝበለ ብቕልል ዝበለ ኣብ ካልእ ክንረኽቦ ዘይንኽንዕድል ኣለና ስለዚ ፈሊጥና ተማሂርና ክንጥቀመሉ ክንጎይ ኣለና ቁፅሪ ሰለስተ ድማ እዚአን ሃገራት ኣዝዩ ብሉፅ ናይ ትምህርቲ ዕድላት ኣለወን ወረቐት ስለ ዘለና ነቲ ትምህርታዊ ዕድላት ክንጥቀመሉ ንፈትን እንተዘየለ ድማ ብዓይኒ ኢንተርነት ጌርና ዘድልየና ፍልጠት ሒዝና ንመጻኢ ድልዋት ክንከውን ኣለና ነዚ ክሕግዝ ዝኽእል ፕሮግራማት ኣለና ኣትይኹም ተጠቐሙሉ ይብለኩም ታንክ ዩ ቨሪ ማች